una nucleosa? Salute! Ai dumande nant'à a mononucleosa? Eiu è Sciuccò ti rispundimu. Sciuccò ti face vede, a mononucleosa hè una malatia chì ti rende stancu assai, per settimane o puru mesi. Ti dumandi cumu è perchè? T'emu da spiegà. A mononucleosa hè incausata da stu siscu. Si chjama u siscu Epstein-Barr. Iè, hè un nome più cumplicatu chè Sciuccò. A sai, u pigliemu quasi tutti, ma ùn rende micca malatu à tuttu ognunu. È nò, ùn si sà micca perchè hè cusì. Quandu dicu chì si piglia stu siscu, vole dì ch'ellu entra in a persona per a bocca. È quì si multiplicheghja. È po viaghja per u sangue per andà sinu à i ganglioni. Durante 4 o 6 settimane ùn ci hè segnu di malatia. Ma dopu ci sente a gola. Avemu a frebba. Simu senza appitittu. Pudemu avè a pena in capu è simu stanchi assai. U siscu di a mononucleosa hè cuntagiosu assai. Vole dì chì l'avemu forse datu à una persona, soprattuttu cù a saliva. Pò accade s'è no spartimu i nostri stuvigli. O s'è li demu basgi. Ùn ci hè micca medicina per a mononucleosa. Guarimu da soli è u più bellu mezu per guarì hè assai riposu. A nutizia bona hè chì a pigliemu solu una volta. Eccu, avà capisci megliu ciò ch'ella hè, a mononucleosa.